Nogori niyolo juwan, ó Cunali Arkan, Ruáingattú tolla zan foran. Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 27 tarík Julai 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya koumor uore aijja háilla soledde hálotor uore hoiyekkán zoruri hóbor. Foóila hóbor óilde, soledde Julair 3 taríkor mazé Mongdu Busidongottu ar Bangladecór muhajiri Rohingya kemottu Adom Sodor dalal ókkole Malaysia, Indonesia nizaibálla bóliyaré ekkán budot 260 zon foijjonto manúic dola gorí baade tuliyaré Khalij Bangal Irawaddi doriyar mazé derer but yían azi giyé goi, yá doriyar mazé dhufi giyé goi. Yá lotiyaré ehón foijjonto hóbor sára zeéñtte loti international community ar hás gorí UNWFP, UNHCR or torfóttu yó lagatar mamela yíanoré loiyaré report ókkol diyíl de asé, ziín international media ókkolor mazé. Ehón aijja etodin baade aiyaré ekkán hóbor niyoli aiccé, yían óilde takriban but ekkánor mazé 260 zon foijjonto Rohingya ókkol accíl, héttu dhufi baade ehón lotiyaré sirif 20 zonor lacóre tuai faiyé, bakigín ehón foijjonto lac nofa, ehóno hóbor sára. Aró but yían 3 tarík Julair din Pokto elakattu Malaysia zaibálla bóliyaré niyóille, niyolibar fúañti fúañti mousom bicí hóraf accíl, zor barica bicí ónor zoriya baára doriyat fori mottor but yían dhufi giyé goi. Ar but yíanor mazé ziín Adom Sodor dalal ókkol accíl, ítara manúic ókkol hár zagattu dola goijjé dé takriban hoyek mac foijjonto. Zeéñtte hítarattú fet bóre dé 260 zon foijjonto zoma óiye, híyar baade rowana diyé. Ar but yían dhufi mottor 24 gónthar bútore 15 foijjonto lac Thongur doriyar hañsar mazé lot fail. Yar baade lotiyaré lagatar talac gorónor mazé ehón Aikkafor elakar doriyar hañsar mazé ar fañssúa lac faiyé. Ehón takriban 20 lac faiyé dé, bakigínor ehón foijjonto honó hóbor nái. Yar baade ziín lac lot faiyé fañs zon Aikkafor elakat, Aikkafor fulice manúic híinoré Mondu Busidong Rasidongot de yíanolla héçe femilir mazé hóbor diyé, mogor lac wafes nóde, ar hítararé dofon gorí felaiyé. Héçe bútore Aikkafor 23 bosóijja uggúa Muhammad Johar, zibár fothú ottú dahá zar. Muhammad Joharor báiye report goijjé dé mutabek, íbar bái but yíanor mazé accíl, ehón foijjonto honó hóbor nái. Motolob, ehón foijjonto hóbor niyoli aiyér dé mutabek, but yíanor mazé accíl dé manúic Aikkafor, Mongdur, Busidongor ar Rasidongor beci issá manúic. Hóbor iín Rohingya ókkolor hañsé foóñsi diki fúni baade sirif eddúr ehsas óde, iín toó foittó din ódde mamela, ar iín uwát tákibo, héen hoi eddúr dilor mazé loiyaré hom az hom 2 minit 3 minit baade foóra zagói. Lagatar uwáto asé, lagatar dekáto fúnato asé. Ehón honó forók noforér Rohingya koumor bútore endilla noubot hálot aigiyé goi dé. Aijja mor óile háilla tuáñr fottí ezzon e musibot perecani yíanor mazé kessú thaim sóholot faileyó mogor fottí zonor fisóttu asé. Yían ze hálotot óibo goi, 1 minit nizor háyatottu guzori zargói dé íba aiyédde nizor háyatottu 1 minit íbattu aró lakó gunná behétor, endilla hálot Rohingyalla bóliyaré ódde aiyédde. Yar baade afsúsor sáñte arekkán zoruri hóbor, goto háilla arekbar Bangladecór muhajiri Rohingya kemor mazé uggúa masum baiccáre e dórmo sára zalem uggúa masum baiccáre dóri nizai kidnap gorí murár bútore golaiyaré hoto dhílla zulúm gorér thiañlla bóli. Yar baade ottú súri dóri, dou dóri, lati mari, endilla gorí zulúm gorér, fua guzorér. Yar baade arekbar thiañlla bóliyaré bídiyo goríyaré maa bafor hañsé foóñsar, baf maa hóran óiyaré sócal midiyar mazé Rohingya ókkolottu modot sar. Yar baade kemor mazé muktalif zaga ókkolor mazé ikká ikká dórfarar. Yar baade yó e zalem kidnapper ókkole ek motto 6 lak thiañ, ek motto 5 lak, 4 lak, endilla gorí goríyaré 3 lak foijjonto lac magedde endilla bídiyo ókkol gorí gorí ar thelifón gorí maa bafor hañsé foóñsar. Maa baf dórfarat táigiyé goi, hone haré ki goríbo en hálotor mazé sirif zendilla hámica ór héndilla ói zaibógoi. Zodi háyat tákedde óile eri dibou, zodi thiañ foicá asé de óile cúçai faribóu, endilla hálotor mazé. Duniyar mazé Ruáingga koumor uore endilla bottor hálot nizor koume nizoré goríbo de yián óit fare duniyar mazé bodda ekkán imtihán. Imtihán yiánor mazé kissú Ruáingga ókkol nizor somajottú dure zaibolla saádde endilla bicí bicí asé de asé. Sirif asé de noó, ógiyoi goi de héndilla yó lak lak asé. Mogor ijjot yiánor fúañti tuáñr táibo né, añár táibo né, zodi dái zair goi de óile yó koumottú. Mogor iín tó Allaye dekér, ar dec duniyaye yó dekér. Tuñí homos kom hári zaibolla soódde óile yó, mogor tuáñre siner, tuáñre zaner, tuáñr pehecán ó tuñí ze cis loiyaré ze decót táikko, yíanor mazé lagaiya asé. Yar age duniyai andár accíl, ezzonor hóbor ezzone nofaitó, 2 bosór, 5 bosór, 6 bosór baade yó. Ehón segene segene midiya, social midiyar zoriya fúañti fúañti bidiyo aizargói tulí der, ar ebbar íinoré loiyaré duniyar muntu yó aizargói, ar duniyaye buzédde héndilla language loiyaré lekér hoór. Iínottú duniyai agagura mor maijja óizargói de, e Ruáingga koum íbar hásiyot hoddúr de yián. Hétolla hás gorí hodúne duk fai morer, ar hodúne duk diyaré morer, ar hodún nam bodnam matárar loiyaré morer. Hétolla yián sirif nuksan, zulum goredde femili híbattú ar ziíne gorér íinottú faida endilla ódde noó, fura koumor nuksan. Ar ziíne gorér íin tó duniyar mazé giyé goi dórmor baár kúle. Ar e cis íin ói faronor ónor bodda ekkán wojá asé. Zotodin foijjonto nizor zubanottú fottí zone yíanoré gobá noó de noó hoói, etodin foijjonto iín uwát táibo, iín ar rukíbolla yó honó salahiyot Ruáingga koumottú nái. Zendilla sirif ginnáibar noó, sirif doriyar moror goi de iín noó, hár zagar mazé asé asé hálot ókkol hondilla ógiyoi goi, ze ziyót asé yíanor mazé 1 sekend, 1 minit baade ki óibo de yían honikka hoi nofaré. Zendilla arekkán hóbor, goto háilla Malaysiar arekkán state or mazé takriban yíanor mazé bicí bosór lóti bicí thaim lóti aré hodún manúic keriya góror mazé tákito, acanokot raitor 2 3 baze górwala ókkole ítararé niyalai di félaiyé, yar baade rastar mazé dórforar guzorer. Sirif bidiyur mazé ekkán hotá hoi faredde, niyalai diyé de Ruáingga ókkoloré héddur. Yar baade kessú hoi nofarer, zodi hoiyé de óile híano bodda jurum, héndilla hálot aigiyé goi. Goto háilla lóti aré social midiyar mazé híya ekkán bodda mosola fúañti fúañti aijja aró Malaysiar gormentor torfóttu aró ekkán elan goijjé, ziín UNHCR or ofisor muúntu zaiyaré Ruáingga ókkol sobutolla ya Ruáingga ókkol honókkán zoruriyat fura goríbolla loibolla buliyaré zaiyaré yíanor mazé thal mari táke, yíanor uore yó guccá gorí aró bodda gorí hókum diyé de, iín beggúlun gair kanuni ham gorór, endilla goródde óile tuáñraroré bicí bodda ekcen luwa zaibo, motolob karwai gorá zaibo, hén hoiyaré hókum diyé. Etolla ehón Ruáingga ókkolor nobot hálot endilla aigiyé goi de, ar gom óibolla yó honó mouka nái, ar táibolla yó honó mouka nái. Tuñí zeto dórforaiba, lorhóraiba, lorhóró goi, tuáñr honikka fúnibolla toiyaró nái, ar honikkottú dil gámibolla yó endilla honikka nái, endilla nobot aigiyé goi. Etolla hás goríyaré ehón tuñí ducmonolla ki báfiba, ducmonor uore ki cíkayot goríba? Tuáñr añár bútore soledde hálot, koumor bútore soledde hálot, iín zodi aré ekkíni gorí báfi sai de óile ar zonoré cíkayot goríbar ki zubanottú lofzó niyolibo. Nize zodi nizolla thík no de óile, nizor bútoror hálot endilla ódde óile, kiyangor kuttar ek bari bout bicí behétor accíl. Ehón kiyangor kuttar ek barittú basibálla bóliyaré nizottú nizor 10 bari há forer ar duniyar 10 bari há forer, endilla nobot aigiyé goi. Iín beggúlun ónor wojá to zorur ekkán asé, mogor honikkottú eddúr hímmot taakot nái de. Wojá híyan ki, ziyánor zoriya yían óiye, híyan hál goittí yó de. Golti ziyán beggúnottú óiye, híyan nogorídde óile homos kom ehón foijjonto kessú hál asé, mogor golti híyan ehóno gorát asídde óile filukor dóilla duniyai agagura foli zaibogói, ehón zendilla giyégói héndilla. Fúnoiya buzóiya Ruáingga bái benain beggúnoré assalamu alaikum.